Diario und Schiffsbesatz zu Timberborn. Ja, also. Wie immer, so e kleine Aufnahmesession mache ich aber bei Timberborn meistens. So e paar Stund. Dass man einfach mal wieder, also wenn du jetzt mal jeden Tag nei anfängst zum Reinkommen, dann bist du irgendwann halt einfach, weil du weißt ja gar nicht, was du hast dann. Also, wir waren mal grad am Sprengen. Wir haben da jetzt die Schleusen weg da. Mein Ding is, also, wir sprengen mal das jetzt noch weg. Das ist der letzte Punkt. Und haben wir auf der gleichen Höhe, dort, wenn wir da überall auf dieser Höhe, wir können nur diese eine Schleusen benutzen für dieses Problem, was wir schon die ganze Zeit haben. Wie werden wir die da jetzt auch wegbauen? Die ist weg. Die ist weg. Weil prinzipiell braucht man das da nicht. Diesen Weg können wir abreißen. Ja. Gehst du bitte rüber, danke. Ja, Alter. Jetzt muss ich kurz überlegen. Ich frage mich grad, soll man das noch sprengen, dass es da noch einer läuft? Das kann man noch machen, weil das da kaum was, gell? Ja, dass es da so ein Ding hat. Okay. Und dann da ich mal so langsam diese Ding da abreißen. Ja. Und die steht halt jetzt schon wirklich lang da, gell? Muss man jetzt wirklich sagen. Das war eins von den Sachen, die haben wir so bald hergestellt. Und da hab ich immer gesagt, wenn wir irgendwann mal einen eigenen Fluss bauen können. Ah, nein. Nein, nein. Ich möchte nicht den Weg mit abreißen davon. So. So, da nehmen wir wieder einen Weg her. Wieder umgekommen. Wir haben jetzt bloß ein Problem. Wir brauchen da jetzt unbedingt Wasser. Dort halt. Da hinten schaut's grad gut aus, weil ich da ein bissel Wasser reingelassen hab. Da haben wir auch gesprengt, da haben wir gesprengt. Und da fehlt uns jetzt Wasser. Da sollt sich jetzt dann selber wieder einregeln vom Ding her. Da jetzt muss da nochmal einen sauberen Schwall ablassen. Da jetzt mal sagen. Einfach, dass das da wieder voll wird. Oder voll in Anführungszeichen. Wir haben jetzt da natürlich ein bissel Platz gut gemacht. Mit dieser Bastlerei da. Dann können wir uns da ein Plattformding einbauen. War jetzt natürlich cool, wenn sie es bauen dort. Ich möchte eigentlich den Rest da abreißen. Ja, also den Rest können wir ja abreißen. So. Da, da, da. Okay. Also, dann können wir da Treppen mehr bauen. Ich weiß zwar nicht, ob die so nötig ist da, aber hey. Oh, das schaut schon, muss ich sagen, schaut schon besser aus als wie zuvor. Zuvor war schon ein bissel weird, jetzt können wir halt einfach Plattform drüber bauen. So. Jetzt reißt man das da ab. So, Weg. Und mir haben en simplen Weg do drüber. Alter. Schaut euch das an, hey. Das is so weird einfach. Was is da so dahinlauft. Okay. Also, das haben wir. Dann können wir da mal weiterhin noch mehr abbauen. Dann können wir da zum Beispiel auch noch eine Plattform herbauen. Und eine Treppe. Ja, dann kommt das Tor da oben. Weil das braucht man auch nimmer da rum. Das war ja sowieso bloß so eine Lösung für den Moment da. Dass wir da weiter da können. Wo bist du jetzt schon wieder hin? Der Dupfing oder was? So. Jetzt ist das mal bauen. Bitte. Bitte. Baut es halt mal. Geht doch. So. Mal bitte Distrikttor. Weg. Fertig. Oh, das schaut schon. Muss schon sagen, das schaut schon gut aus. Also, dann haben wir da jetzt halt. Da können wir jetzt wieder springen. Die Frage ist jetzt halt, wie springen wir da jetzt weiter? Das ist jetzt die Frage aller Fragen. Springen wir da dann so, dass es da einer geht, oder? Ich glaub, das wär gescheiter gewesen, wenn wir da den Fluss mit umgemacht hätten. Dass der nicht von da her gegangen war. Aber, hey. Wie schaut's da unten aus? Ganz okay, gell? Wir müssen mal den jetzt langsam wieder aufhören da. Weil das dauert jetzt, also diesmal dauert's wirklich lang, bis das jetzt wieder voll ist. Weil jetzt haben wir halt da gar nix mehr stehen. Jetzt haben wir da gar kein Wasser mehr stehen gehabt. Die brauchen jetzt ein bissel, bis es da mal wird. Die Baum, die werden halt jetzt ein bissel verrückt, oder? Dynamit. Okay. Ich glaub, die kommen dann nicht mehr überall hin, gell? Boah. Weil da auch kein Weg hergeht. Also manchmal bin ich schon verwundert, wie weit dass man Wege bauen kann. So. Dann von der anderen Seite. Okay. Ich weiß jetzt auch nicht, wie mir's da mit Dynamit jetzt ausschauen, weil da haben wir jetzt nicht so viel. Immer da ist sie aufgesprengt, sprengt, sprengt, sprengt. Do war halt jetzt so a Ding, was ma nuspringe misseten. Ja, jetzt mol sagen, springe ma dann aa noch do so um. Is ja irgendwie klar dann. Viere. Weil do han ma halt jetzt aa relativ viel Lagern dann wahrscheinlich. Do herum. Oder jetzt 36 herum. Gefühlt do alles do hertragen wird. Do han ma noch Wasser, do han ma koans mehr. Oh, das wird jetzt schon wieder so knapp einfach. Schaut's do aus? Mir han jetzt bei eins oder so, gell? So. Müsse ma beide zwee ablassen, ne? Sonst wird das einfach nix mehr. Irgendwann müsse ma do wieder on point kommen. Ey, ja, ich weiß, dass do überall net hinkommt's. Ei, bitte, do is so überall. So. Dann. Gebäude abreißen. Ja. Dynamit. Ja. Das Gebäude tun ma einmal nochmal abreißen, ne? Ja. Okay, jetzt müssen ma fast zu dem hinkommen, do wo net jetzt das Wasser mitten im Weg is. Okay. Jetzt mit do wieder auf 2,5 gehen. Jetzt kann's mal wieder a bissel stauen. Aber ich glaub, dass das wirklich besser is so. Wenn ma sagt, es soll komplett do. Ey. Oh, Dynamit, komm schon. Weil dann können ma das do wegbauen. Und das do. Brauchen ma das nämlich nimmer. Is halt schon noch, weil das halt der Ding jetzt is. Ah, do is aa nix drin, okay. Sollt ma e bissel was do owwe lassen. Ja, der kann jetzt mol so e bissel was ablassen, das is jetzt ko Problem dabei. Bloß mir müssen mol des dann erst anschließen do und dann kann ma sagen, ja, der kann jetzt durchlaufen oder so. Weil sonst hast halt des Gschieß do, dass der do alles fertig macht und Ja, wie ma jetzt glei sieht, do werd jetzt glei sauber wieder überlaufen an annern Seiten. Richtig. Und dann hast du das Gschieß wieder. Ja, baut jetzt aa nur noch auf. Dann kenne ma do sauber werken. Ah, Scheiße. Scheiße. Achso, ja, stimmt. Deswegen do kann ich do ja aa hin. Ja, das kann jetzt aa weg do. Ja. Das muss jetzt aber langsam dann nogehen wieder. Das muss jetzt dann langsam wieder angehen, dass es wieder überall hinläuft. Jo, do schau. Weiß ich net, Wassermeter. Nee, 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 nee. Das muss wieder direkt mehr werden. Ja, schaut's noch gut aus, oder? Jo. Schaut's noch gut aus. Ja, jetzt haben wir wenigstens a Weizen wieder einfach so lagern do. Macht schon mal viel aus. Kenne ma do losspringen. So. Jetzt muss ich mal kurz überlegen do, wie wir das jetzt do am besten machen. Do springen wir weg. Dann Dynamite. Do jetzt mal ganz kurz a Treppen herbauen. Die kenne ma ja dann wieder wegbauen. Ja, mit der gleich a hohe Priorität geben. Die kennen aa im Wasser arbeiten. Aha. Geht also so. Schau her. Brauch ich do doch ko so a Riesending. Oder so en Riesenaufwand machen. Muss bloß do en Deich setzen. Wart mal. Jetzt kennen die do einfach das Zeich ersetzen. Dann gehen wir zum Wohlbefinden. Schwimmbad. Was is denn das jetzt? Ah, Freibad do. Aha. Mache mer do noch so e Reih her. Do mache mer noch so e Reih her. Halt, des losse mer dabei noch. Sunscht kemmen se do net um. Des war schun widder am Sprenge gewen. Ja, was mer natürlich do an Zeig Platz teilweis spare kennen. Wenn ich jetzt sag, ich mach do bloß en kloane her. Do hammer nur fünfer, gell? Genau, wenn ich do jetzt einfach so mach. Ob des do jetzt halt mords ansteht, des is ja mir scheißegal. Sag ich jetzt ganz ehrlich. Vor allem, ich hab jetzt do den Ding, der wo genau des macht, was ich möcht. Es lauft halt einfach alles jetzt do einer un es macht immer so diesen Ding mit einer. Es kann nimmer aus, des Ganze. Des is schun mol sehr gut. Ich brauch zum Beispiel des do. Muss ich eigentlich nimmer oifahre losse. Wie kommt des do? Oh weh. Weil des halt durchlauft. Also eigentlich. Un dann lauft des einfach aa viel besser widder. Un des is ja der Plan, wenn des do unten nochmol komplett geplaced is alles, sprenge mer des weg. Do fehlt halt jetzt noch e bissel Zeig do. Mol die Wege do verbinden. Un dann kenne mer do alles super duper mache. Schaut euch des an, Alter, auf einmal is do voll viel geerntet un so. Des is aa weird irgendwie. Bissel weird, wenn auf einmal alles geerntet is. Jetzt so Wasserstand aus. 05, okay. Also was ich sag, mir kannt mer do jetzt natürlich aa so en Weg ummache mit Wasser. Des, also ungefähr so wie herunten. Dass mer sowas macht. Un dann hast dieses Problem aa nimmer. Jetzt die Frage. Ich tät do gern mol die Prio do mol so aufballern. Dass des do mol fertig wird. Also ich weiß jetzt aa net, ob mer direkt sagt, dass mer des wirklich do mit einilosst. Weil des schaut schun sehr überbelastet aus do grad, gell. Ich glaab, dass mer do einfach e extras Ding mache. Wart emol. Gebäude löschen. Gebäude löschen. Genau. Dann gehn mer do um. D, D, D. Genau. Un dann gehn mer do natürlich aa noch owwe. Mol schaue, kenne mer do hie? Also do noch net, weil do natürlich nix. Frage is, ob sich des überhaupt. Ich glaab, des brauche mer net mol. Brauche mer bloß do den Hauptwegzeig do. Do kenne mer überall hie, gell? Genau. Dann dun mer do Prio aa noch auf. Perfekto. Gut, dann hammer des, dann hammer des. Ah, es is so viel Zeig, was mer noch mache müssen, ne? Es is unglaublich. Es is immer mehr, wird's immer mehr. Ja, also wenn mer halt net überall Wasser braucht, weil des is so e geile Plattform do herum. Actually, warum hab ich do herum en Tempel herbaut? Also, was ich net versteh. Ich glaab, mir werden des Wohngebiet aa noch weiter aufbaue oder so, aber I don't know. Okay, schon mol gut. Nemme mer do. Seh grad, do is ja noch a Ding dazwischen. Ja, wo das Wohlbefinden. Was? Dann nemme mer do die Plattform hier. Do is das Board. Un dann is do so her do. Genau. So, dann müsse mer do mol zwo Plattform herstelle. Weil die halt wirklich essentiell han, dass mer das andere do wegkriegen. Weil mir müssen do unbedingt noch springen. Un das, weil das is der Grund, warum alles noch höher steht, als wie's sein muss. Do hinten zumindestens. Do dad ich jetzt mol noch net springen, weil do müsst mer den ganzen Ding do wegballern. Aber jetzt überleg ich grad, ob das vielleicht Sinn macht, dass mer do noch a Schleusen herbaut. Oder zwo Schleusen hertut. Weil mer ja do Ding haben. Ne. War vielleicht gar net so doof. Weil das muss ja dann wieder extra gesteuert sein jetzt. Okay. Einmal bitte Sprengladung platzieren. Danke. So. Wo waren jetzt diese Wasserdinger da? Duschen da, gell? Bläse mer wieder her. Vorher schön abgerissen, jetzt wieder schön wegreißen. Ja. Bin jetzt mol gespannt, ob mer das net sogar noch ans owwesetzen müssen oder so. Ich bin mir net sicher, ob die Wasserhähne net so gelangt. Das muss ja normal im Wasser sein, oder net? Jetzt mol interessant zum Wissen. So, auf alle Fälle haben mer das abgelöst, gell? Genau. Ja, genau. Das is nämlich die Wasserhähne jetzt niedrig. Oder? Wenn ich do jetzt auf eins owwergeh, dann schwappt es zwar um mich. Ich glaub, dass dann trotzdem net reicht. Das muss im Wasser sein. Okay. Dann mache mer das natürlich e bissel anders. Genauso. Kemmen se jetzt net hie, weil ich natürlich wieder do net hiekomm. Hey, Gott, ey. Plattform her. Des schaut awwer so aus, als funktionieren. Do müssen mer, do springen mer jetzt mol. Mega. Awwer wie weit, dass du do kimmst, einfach mit dene Dinger, des is so crazy einfach. Einfach nur crazy. So. Kaum bist du do unten, uff emol lernst du was, gell? Ganz weird. Hier mol widder e bissel Water owwerlossen. So. Un jetzt mache mer zu. Ausglaafe, oder? Jetzt schwappt se ausnahmsweise mol net drüber. Perfekt. So mag ich des. Okidoki. Oh, des is scho crazy, ne? Hätt ich halt einfach Dynamit scho enne benutzt. Awwer na, ich hab's widder uff die harte Tour lerne müssen. Ich hab's widder uff die harte Tour lerne müssen. So. Ah ja, stimmt. Des müssen mer jetzt widder abreißen. Des aa. Also. Do müssen mer aa springe. Un do dät ich aa springe. Weiß ich net, jetzt muss ich mol kurz schaue, wie viel Dynamit hammer do eigentlich? Do hammer einfach 56 Dynamit in dem Ding. Ich versteh net, warum die immer so viel Zeig kriegen dann. Des is für mich so unverständlich. Die kriegen immer Unmengen an Zeig geliefert, obwohl du des woanders genauso brauchst. Des is unglaublich. Okay, do is richtig. Crazy. 500 Weizen. Mega. Mega. Okay. Do rum hammer. Springen. Danke. Wohlbefinden. Do braucht ma nämlich jetzt halt do Plattform. Do aa. Ja, die kenne ma jetzt schun mol placen, seh ich grad. Ja, wenn des so, sollt des aa immer funktionieren. Warum? Hä? Warum reicht des Wasser jetzt nimmer her? Des is doch net bis oben des? Awwer wart mol, des kenne ma ja wegspringe jetzt halt. Wie kenne ma des jetzt? Oh, scheiße, des Ding is in der Höh. Des hab ich ganz vergessen. Des wollt i mol wegmache, diese Erhöhung. Weil es ja praktischer is, wenn des ebenerdig is. Awwer des is jetzt ja voll des Gschieß, wenn i des mach. Do dät's fast mehr Sinn mache, wenn mer einfach do en Wasserturm irgendwie hersetzen, ne? Ressourcen entfernen. So. Emol Gebäude löschen. Weil mir braucht ma gar nix mehr herbauen. Mir hammer ja schon was herbaut. Mir vorher grad wieder aufgefallen, do is ja schon e Treppen. Müssen mer bloß unser Hirn jetzt mol benutzen. Na, so. Gebäude löschen. Oh ja, jetzt merk i grad. Also, wenn's eich gfallen hat, lasst e Abo do, lasst e Like do. Mir sehn uns dann morgen wieder bei der nächsten Folge. Also, habediere.